Juj, kamera je pustená. Kamera, klapka. Kamera je pustená. No, ale prečo kameru pustil? No, lebo som to zabudnú prepnúť. No. Dušan. Usmej sa. Duško. Povedz O. O, povedz B. B. Ako? Už vypni. Veď už je vypnuté. Dušan, aha, tu si, Dušan. Dušan, poď sem, aha, veď tu si. A ne... A teraz ho jedni. Tam je. Jaj, vejdi a neuškoď. A tam vošlo. Vejdi a neuškoď. Vidíš? A Peťka nafilmujeme za oným, za barom. Za barom, na ostro, vidíš to? A nemáš ani... Čo nemám? Dobre, takto z druhej strany. Ako uteká vode. Ale Petra nafilmujeme. Tak.